Pas ne ing balugbug nang wanan, dapot sinabi nang Jesus, Ustu na. Tigkilan ne ing balugbug na ning ipus at pepakayap ne. Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring pari at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen a minta karing bareng dakpan. Tulisan ku wari a dinatang kayu magdalang espada at palu-palu. Tuturu ku aldo-aldo king templo at atyu kayu naman karin, makanyan man, e yu ku patekap, dapot panaun yu ngeni at ing upaya na ning karalumduman ya ing matutupad. Dekap de i Jesus at dela re king bale ning pekapun ding pari. Tikyan neng Pedro. Dapot makarayu yang bagya, mekiabe ya i Pedro karing taung makamalurut king dapug a gewa ra king patio. Ikit ne karin ing metung a ipus a babai at pegmasdan neng masalese, kaybat ngana niting ipus, Kayabe ne naman ing taung iti. Dapot lingat na ngana, Babai, e ke man kilala ing taung sasabian mu. Kaybat da ring mapilan a pinandit, apansin ne ning metung a lalaki at ngana keya, Metung ka naman karela. Dapot pekibat nang Pedro, Abe, magkamali ka. Kaybat nang milabas ning metung a oras, pekapinit na namang sinabi ning metung a lalaking menakit kang Pedro, Talagang kayabe nang Jesus ing taung iti, uling metung yang Galileo. Dapot pekibat nang Pedro, Abe, e ku balu ing sasabian mu. Kanita mu rin, kabang magsalita ya pa, tinilauk ye ing patio. Melikid ya ing ginu at linawe ne i Pedro, at aganaka nang Pedro ing sinabi na ning Ginu, Bayu ya tilauk ing patio king aldo iti, alingad mu na kung makatatlu. Linwad ya i Pedro at menangis yang kapait-paitan. Kabang insultuan de i Jesus at pamalu-paluan ding magbante, tikpan de lupa at saka re pukutnan, ngara, Sige na mu, bulan mu na nung ninu ing mekapit keka. Miyayaliwa pang kalapastanganan ing pinyabi ra kang Jesus. Inyang masala na, mitipun la ring makatua na ring balen, at ding pamuntuk da ring pari, at ding talaturu ning kautusan, ding sablang didilu king Sanedrin, at inarap de i Jesus king karelang kapulungan, ngara, Sabian mu kekami, ika pin ing Kristo? Pekibat na, Nung sabian ku, e yu ku rin paniwalan, at nung kutnan da kayu, e na kayu man makibat. Dapot manibat ngeni, lukluk ing Anak ning Tau king banda nang wanan ning Dios a mayupaya. At ding sabla kitnan de, Nung makanyan, ika pin ing Anak ning Dios? Pekibat na, Ikayu mismu sasabian yu king aku pin ya. Sinabi ra, Nanu pang katibayan ing kailangan tamu? Itamu mismu, dimdam tamu ing sarili nang amanu. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pegumpisan ding inapag ing dagung laban kang Jesus, ngara, Arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi at babawal na lang mamayad buwis king emperador, at sasabian na pa king ya mismu ing Kristo, ing Ari. Kitang nang Pilato keya, Ika pin ing Ari da ring Judio? Nganang mekibat Jesus, Ika na mismu ing sasabi. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring pari at karing tau, Ala kung akakit a pamikasala na niting tau. Dapot pipilit dang sasabian, King kapamilatan na ning turu na, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea. Megumpisa ya karing Galilea, at ngeni miras ne keti. Inyang dimdam nang Pilato iti, kitang na nung tau ya Galilea i Jesus. At inyang abalu nang i Jesus ibat ya king sakup nang Herodes, peparalan ne kang Herodes a atyu kanita karin Jerusalem. Metula yang e mu nanu i Herodes inyang ikit ne i Jesus. Dakal ne abalitan tungkul kang Jesus at malambat na neng buring akit. Panenayan neng akit gawang milagru i Jesus. Inya pengutnangan ne ning pengutnangan. Dapot e ya bitasang mekibat i Jesus. Atyu la karin ding pamuntuk da ring pari at ding talatuju ning kautusan a alang tuknang king pamagbintang da kang Jesus. Ininsultu ne at pisunu-sunung Herodes at ding sundalus na. Pepasunuran deng mal a imalan at binalik de kang Pilato. At king aldo ita, mikaluguran la ri Herodes at Pilato, king milabas, mipagkamua la. Pepayaus na lang pa Pilato ring pamuntuk da ring pari, ding makatua na ning balen, ampo ding tau at sinabi na karela, Delung ye kanaku iting tau king kasalanan a pamanyudyuk karing tau. Ngeni, sinyasat ke king arapan yu, at ala kung ikit a pamikasala na karing bage susumbung yu. Agyang i Herodes ala yang ikit a pamikasala na, inya pepabalik ne kekatamu. E karampatan ing atulan yang kamatayan uling ala yang kasalanan. Ipabaruk keng latigo at kaybat ipabulus ku ne. Balang piesta ning Pamaglagpus, kailangan king i Pilato mibulus yang metung a presu para karela. Dapot kilisak dang agnan-agnan ding dakal a tau. Paten ya ing taung yan, ibulus ya i Barabas. Mesukul ya i Barabas uli na ning kaguluan a milyari king syudad, at uli na ning pamakamate tau. I Jesus, ya ing buri nang ibulus Pilato, inya migsu karing tau, dapot kilisak da. Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Ngana Pilato karela king katlung uli. Bakit? Nanung gewa nang marawa? Ala kung akakit a sangkan bayang magdusang kamatayan. Ipabaruk keng latigo, kaybat ipabulus ya. Oneng lalu rang pekakulisak king kailangan yang ipaku i Jesus king krus, at ing karelang kilisak ya ing migtagumpe. Inya Jesus ing atul a yaduan da. Binulus ne ing taung mesukul uli na ning pamagulu at pamakamate tau, at binie ne i Jesus karela ban gawan da ing buri rang gaptan keya. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung. King Jerusalem, e yu ku tatangisan, ing tangisan yu ing kanakung, ing kekayung sarili at ing kekayung anak. Tandanan yu ini, datang la ring aldo a nung nu ra sabian ding tau, kapalad da ring babaing baug, ding kapilan man e menganak at kapilan man e pepasusu. Karing aldo reta, sasabian da ring tau karing bunduk, pairagsa kayu kekami, at karing bunduk-bundukan, kambilan yu kami. Uling nung makanyan ing ararapat da king tanaman potang sagiwa ya, nanu kaya ing ne? Atin la namang delang aduang kriminal ban paten dang kayabe nang Jesus. Inyang miras la king lugal a mayayaus Bungu, pinaku re i Jesus king krus. Ing makatua ra ding Judio ngara, Miligtas na la reng aliwa, paburen yung iligtas na ngeni ing sarili na, nung ya pin ing Kristo, ing pinili ning Dios. Pituya-tuya ra naman ding sundalus, lepitan de at alokan mas la mayala, ngara, Nung ika pin ing ari da ring Judio, iligtas mu ing kekang sarili. Deting amanu makasulat la king kabuntukan na, Iti ing Judio. Ininsultuan ya naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, Aliwa wari ika i Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami. Dapot sedianan ne ning metung ing kayabe na, ngana, Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawa. Dapot ing taung iti, Depat a marok. At kaybat sinabi na kang Jesus, O Jesus, e mu sana kakalingwan, potang datang na ka king kekang kayarian. Nganang Jesus keya, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso. Inyang mag-alas 12 na ning ugtu, meralumdum king mabilug a bansa, angga king alas 3 na ning gatpanapun. Milako ya sala ing aldo, megabak ya kurtina na ning templo. Nganang kinulisak masikan Jesus, Ibpa, karing gamat mu panabilin ke ing kanakung espiritu. Kaybat nang sinabi iti, mepatlud ya inawa. Inyang ikit ning kapitan da ring sundalus ing milyari, pinuri ne ing Dios, ngana, Tune yapin alang kasalanan iting tau. Ikit da ring taung makatipun manalbe karin ing milyari, durugdugan da la ring salu ra.